Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 2 tarík januwari 2023. Azadi TV-r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Indonesiar insáni hókkor ministriye diyan der decót foóñiccé dé Rohingya rifuji ókkolore híkka. Bormar uore Cainar noya special envoy dola óiye decór koumi hátiyar duwaiya dhailoi. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Indonesian National Commission on Human Rights, Komnas Ham e gelde 2022 ot Acet aiccé dé Rohingya ókkolore híkka bec diyan diye dé híyan zana giyé. Komnas Ham e Acet fanir rasta bái goille dé Rohingya ókkolor bec diyan raikké, zere gelde bosór fañs bar Rohingya ókkol but loi Acet aiccé buli Komnas Ham branch office head Sapridiya Utamaya boyan diye. Gelde bosóror March ot foóila 114 zon Rohingya ókkol Bireuen district ot aiccíl, abar November ot alok alok gorí dui bar 229 zon Rohingya ókkol Acet goille. Ar híya bade December ot Aceh Besar district or híkka 57 zon Rohingya beçaindóre fai. Ekí mac híbat abar aró 185 zon Rohingya ókkol but loi aiccé dé asé. Gelde 2021 or ahirittú loti bec Rohingya ókkol Acet aiyé dé héçe añára hálot ókkol tahakik goijjí buli Utamaya hoiyé. Ar híbar hotá mozé Rohingya rifuji ókkolore keéngorí sóla foribó híyan hítara saiyé buli zanaiyé. Tahakik adde data ókkol analysis gorí Aceh hókumote Indonesian presidential kanun 125 mani Rohingya ókkolore toitta sahara dibálla razi óil dé híyan dahá gil. Hókumotor insáni hókkor department or hotá mozé local maincé sahara loite aiyé dé Rohingyar hílaf karwai nogoríbálla hítara tahakik ókkol solai karwai gorér buli hoiyé. Utamar hotá mozé Acet Rohingya ókkolore solibálla committee uggúa goríbálla Home Affairs Ministry re hoiyé, zere committee híbaye Rohingya ókkolor zorurot ókkol saibó buli hoiyé. Komnas Ham or hotá mozé hítara gelde bosór 44 bar am maincóttu bisar ókkol faiyé, zere bútore insáni hók adde Rohingya security r bisar ókkol hítara fail buli zanaiyé. Ar dhákottú gelde macor 29 tarík Bangladecor Camp 21 Cakmar Kulor Block A r híkka oin dóijje dé híyan zana giyé. Oin hín binná uggúa baze WASH or office ot dóijje, zere ki wajala oin dóijje híyan zana no za. Noiya bosór cúru óiye dé héçe Rohingya rifuji ókkol Bangladecót dola ói, e bosóror bútore nizor decót wafes zai fare fán dec bidecóre aros goijjé dé híyan dahá giyé. Noiya bosór cúru óile añárar acá ókkol aijjó furan, zere duniyai kúcir sáte noiya bosóre welcome gorédde héçe añára Rohingya ókkolor zindigir arekkán bosór Bangladecót luksani óiye buli somaji lidar uggúaye boyan diyé. Rohingya ókkol rally gorí hítara nizor decót izzot hefazote bisar loi wafes zaibálla sar buli hoiyé. Gelde macor ahirittú Bormar háñtto koumi hátiyar dóriya dhaiya Cainar Yunnan province ot Bormar uore Cainar special envoy Deng Xijing loi dola óiye dé híyan zana giyé. Hátiyar dóriya dhai ókkol loi dola ói Deng Xijing e gelde buidbar Bormar Naypyidaw sófor goijjé, lekin híbaye zalem military fúañti ki hotá hoiyé híyan aijjó Cainaye Bormar hókumote no zana. Cainar noiya special envoy e alok gorí United We State Army, USWA, the Kachin Independent Army, KIA, the National Democratic Alliance Army, NDAA, the Shan State Progressive Party, SSPP, the Arakan Army, AA, the Ta'ang National Liberation Army, TNLA, adde the Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA loi dola óiye dé híyan zana giyé. KIA, TNLA adde MNDAA Bormar zalem military hílaf lorait asé, zere KIA Kachin state ottu lorai gorér, ar TNLA adde MNDAA Shan state ottu lorai solai zadde asé. Arkanot asé dé Mog bagi Arkan Army ye zalem military fúañti informal cánti basai rakí ham gorér, zere hítara emdadi wajala lorai bon goijjé buli hoór. Añára Cainar envoy or fúañti dóra óiye, lekin sirif ekzon arekzonore zanibálla, zere meeting híbat honó hamor hotá no ó buli hoiyé. Deng Xijing yar age gelde November macot Association of the South East Asian Nation Affairs Envoy hísafe accíl, ar Bormar special envoy hísafe Sun Guoqing accíl dé asé. Meeting ibá óiye dé híyan SSPP secretary Colonel Sai Suu ye confirm goijjé dé asé. Añára meeting gorí sirif ekzon arekzonore sinibálla saiyí, zere meeting híbat honó hás hotá no ó, ar Cainar envoy ye hítarar border ot lorai no solai cánti saá dé híyan hítara añárare zanaiyé buli Colonel Sai Suu ye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin Chinese envoy híbaye UWSA, SSPP adde NDAA r fúañti abar dola óibo buli zanaiyé. Lekin meeting híba no goríbo buli Bormar koumi hátiyar dóriya dhai híbaye zanaiyé, zere hítara alok alok meeting no gorí nizor date ot fúañti meeting goríbo buli Chinese envoy re hoiyé dé híyan zana zar. Koumi hátiyar dóriya dhaior fúañti meeting gorí bade Deng Xijing e zalem military fúañti dola óite giyé dé híyan dahá giyé. Bormat asé dé siyasi maher uggúaye nam no hoi boyan diyé dé héçe US Congress e Burma Act hoi noiya kanun nelaiyé dé híyanolla Cainaye sófor in gorér buli hoór. US or Burma Act kanun mozin hítara Bormar zalem military hílaf lorai gorédde dhai ókkolore fán adde modot dibo dé asé. Aijjar hóbor eddúr. Añçta moror hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.